Паян Пӗтӗм тӗнчери медицина сестрисен кунӗ. Ӑна 1971 ҫултанпа чирлӗ ҫынсене пулӑшакан хӗрарӑмсен службине йӗркелекенӗ Флоренс Найтингел ҫуралнӑ кунӗнче уявлаҫҫӗ. Шурӑ халатлисене республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова саламларӗ. Сывлӑх – ҫыннӑн чи хаклӑ пуянлӑхӗ. Анчах хӑшӗ-пӗри ун пирки больницӑна лексен ҫеҫ шутласа илет. Кун пек чухне чирлӗ ҫын пурнӑҫӗ шурӑ халатлисен аллинче. Ҫак ӗҫре медицина сестрисен тӳпи те пысӑк. Вӗсен эмелпе сипленисӗр пуҫне кашни ҫынпа пӗр чӗлхе тупма пӗлмелле. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 12 000 ытла медицина сестри. Республикӑри чылай больницӑра вӗсен канашӗсем пур. Унта тӗрлӗ ыйту пӑхса тухаҫҫӗ, ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫленисӗр пуҫне больницӑра тӑрӑшакансем ҫулсерен хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеҫҫӗ, категорисене ӳстереҫҫӗ. Район, республика, ҫавӑн пекех Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурссене те хутшӑнаҫҫӗ. Медицина сестрисен ӗҫ укҫи пӗлтӗр виҫӗм ҫулхинчен 7 процента яхӑн ӳснӗ. Ҫапла майпа 17 343 тенкӗпе танлашнӑ. Ку енӗпе Чӑваш Ен Раҫҫейри чи лайӑх 7 регион йышне лекнӗ. Паян ӗҫре палӑрнисене пултарулӑх ушкӑнӗсем те саламларӗҫ, юрласа-ташласа савӑнтарчӗҫ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.